Tini ni bo video chung khupor khnama le bo sei, bo chini Kanchanpur sub division ni bsing wo boro wo Tuisama colony boro keha school tong ou, Holy Child English Medium School. Bo ni khupor no ang nrao no skang wo siri paimo sei, khe bo school khusanaiha bung bo tal wo pho no bung je yak chuhmo dei kroi rao no bung ri ou, akhe abo dei no bini school wo tongnai joto chraiha rao no tini boro wo notebook, akhe pen, boro wo khata kolom joto tini bung baoh ye ri ha bo tal wo khe. Boro wo bung bini thing yo tini kami chuhmi abo kau ya, arphuh no tini bung bsaoh pho se kroi ong sa ye phaimo no baoh panda wo. Bodei khe kangal gorib rao tini khaukchuimo khaukpeihmo no bung kaham khe mchimo no baoh panda se bung boro wo Holy Child English Medium School bung khusa ou, akhe abo school khusamo nching yo talboi yo tini je kroi ong ye tongnai kangal gorib rao no je bung yak chuhmo dei bung nangkhruh sa ye phai mi sei, akhe bo tal wo pho no bung tini bini school wo gbangma chrai rao tini notebook pai lamai ya ongpai ye tongnai rao no bung baoh ye ri ha, akhe abo thaoh ya ye aboro wo phrung ye tongnai, boro wo teacher rao no pho no bung je yak chuhmo jora wo bung khakchang ye ri ha, akhe abo phrungnai rao kaham khe phrung ye, aboro tong ye snung ye tongnai rao tini kangal gorib ongpai ye tong pho, aboro wo tini kaham khe phrungmo ni baoh panda wo brao mark kaham tui maimo ni baoh panda wo phrungnai rao no pho khakchang se bung riphi ha. Akhe bo abo thaoh ya ye bo ada hamsarai rao yaklai ye tongmo ba bini treatment baoh panda wo bung je yak chuhmo jora wo tini rang nangkhruh ha, akhe abo thaoh ya. Boro wo bodei khe nangkhruhlaima no tini chung pho no snungthai are hing ye ang ma choung ou. Tma hing khe gboing baithang no bodei ma bari khe tong ou gboing baithang thing yo le. Gboing baithang rao le officer keha ong khe bung se tre khrouhtham no rangkhau poicha tini ri ye abo tre khrouhtham je kroi ong ye snung mchu ye tongnai rao no phrung tuisa ou. Abo dei hing khe se next generation no officer keha nching yo ni tre khrouhtham baihkhouhnai, abo ni next generation no tre khrouhskuh baihkhouhnai, bodei khe officer level ni brouh chuhmo brouh nangmo bangpai ye thanng ou gboing baithang brouh rao le. Abo no baoh panda wo nangkhruhlaimo akhe bodei khe tini je yak chuhmo jora wo rilaima abo rao no chung pho no tini snung ye lathai khe ang le ma tong yag ou. Nrao le brekhe choung tola wo comment section no comment khe siri ma nrao joto no pho no sisa makchaiphi ou. Khe sir, nung tini uchih ha social media wo ma phaimo le kmam bo ye ma phai mi? Ang tini yo social media waithama ma phaimo le kangal gorib no chubamo, bo school khemo deing yo. Ano bo ye tini kangal gorib ma thaoh ya brao mma mpha kroi sunaroi khata kolom pai retma pho khatong sa sei, akhe monthly fee brao chála thanngma pho bethai rao ou. Ano bo ye sunaroi se ro school wo le bang ou. Aro bo ye brao no tini yo bo khata kolom, pencil, rubber brao no ang KG 1 ching yo class 3 jora o brao no baoh nai, akhe buskang te tal wo ajang class 3 ching yo, 4 ching yo 5 jora baoh nai brao no. Akhe taoh wo ang joto chini social media, chini jati tongnai rao no ma sirimo le, ang pho rung mi si mi kau ya, aro pho kangal ching kangal tuisa ya khe brao no le tuisa lamai ya, aro bo ye ang khatong sa khe nuhmai ang kha kle mi, je ang mai msni jora wo brao no, je ang thoi ya sa, brao no chuba ye thanng nai, aro taoh wo waithamma, talthamma ka ye tong ha. Aro mi bo ma thaoh ya ye, taoh brao no bo khata kolom pencil ma thaoh ya ye, taoh chini sir Hamsarai bung rao yaklai ye tong mi social media wo viral ong tong ou. Abo bo ye bung no pho je ang khakchang se saisi ni de, saisi tham de, saisi broi de, saisi ba de. Abo je ang mai msni jora wo asuh asuh le samai ya, tini yo ang thanng ye, bung no thanng ye rang da ye hoih nai. Akhe abo ma thaoh ya ye tini yo bo chini master rao no pho no brao no khakchangmo ni, khakchangmo du brao no yaphaih nai, yak du yaphaih nai, brao no, brao ni khakchang se ma yaphaihmo khe ma bsing khe bo satro no betha khe brao ong pora wo 99, 100 bodei khe mai ri phrungmai no panda buskang wo tre sa kangal gorib chaya chuh rao no tuisa ye chanai rao ba ba khe level wo, high level wo thaoh ni panda wo, Isor ni mmung bai khe brao no ang tini khakchangmo yaphaih nai. Akhe bo suh no khe taoh wo chung satro no taoh wo kolom khata ang yaphaih nai ha, abo pai khe master no pho no khakchang se brao no brao saohthaih ye phrungmo ni panda wo se. Ang head hing ye ang saohchu saohthaih mai mai ya, brao saohthaihmo bang bo se brao se, brao deing yo se tre asirbad srabo mai tongmo panda wo. Satro taoh wo bresa khe brao lekha mai ye tong ou. Aro taoh wo brao no khakchang ye, kangal gorib no brao no baohmo dei no, taoh wo tre buskang pho baoh nai khe taoh wo pho no baoh khoh nai ha brao no. Khakchang ha. Akhe taoh wo chini sasa, laphai di.